Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Topic yokuthakatha ndikhumbula guys izinto ezenzekile KZN. Hayi ke ndihlala eDurban, ndifunda eDurban ke ngoku. Sizi-girls ke zomgruvo. iDurban kulapho ndingathi yonke into mandiqale phaa uyenza yonke into, utywala, imijolo, igroove, kwanto. Yes, naseMthatha obviously bendijola, but eMthatha hayi bendingekho deep within. Yonke into izoqala ngosensedurban. Hayi ke sizezo girls. I think kwakuzoba yiDurban July okanye kusemva kweDurban July, but ayinabo ubuDurban July anyana wethu le nto. Sasihamba no-DJ. Sorry guys. Sasihamba no-DJ Tira. Bendingafuna umbiza but ndizombiza because azange enze into wrong ukuthi uDJ Tira. Sama ke no-DJ Tira nabangani bakhe. Hayi ke kuyiwe kule club, kutyiwe, siqale sitye, and then after that kulandela i-drinks ke mntakabawo. Ibe zezo drinks. O-DJ Tira phaa exesheni phaa ngo-12 kanje bahamba, and then abanye aba bashiyeka, thina sabakwaba bashiyekayo, uyeva. Hayi ke lo ke caba wayindi ayile, and then nto mani nje every after 5 minutes uye toilet, every 5 minutes toilet. Hey, equqa man, equqa. Ndide ndiqonda uba hayi why he ize iwaiter imane ezosikroba mosiba se-right okanye sikhona into esifuna ukuyithenga, yabo ngala ndlela benza ngayo. Azothi lo bhuti kulo ntombazana, intombazana athi sisini naso isibindi, nesithengisa isibindi. Ale ntombazana athi yes, isibindi siba khona, laa ndawo indawo ebutshisa nyama. Isibindi siba khona but ikitchen livalwa ngo-10, so andinokwazi ukukuthengisela isibindi because kitchen livaliwe, even kwa i-chefs azikho, sezihambile, kushiyeke thina abantu abadila notywala nehabli yonke laa nto. Yayithe khona lakhona ihabli ngokuya okanye ndiyayibaxa nam sendifaka nje pelepele, but yeah. Athi into yokubana lo bhuti ammanipulate lo bhuti lo mntana, athi no mamela mani, if ungandifumanele sisibindi vela ndifuna isiphekiwe, ndifuna nje isibindi si-raw, sifuna si-raw, ndizokunikeza imali. Hey, lo mntana oyika athi ayingeke ndizoqosha emsebenzini bla bla bla. Ammanipulate umntana abantu avume guys, amqhathe ngemali. Phofu yayimali eninzi leya, nawe wawungaba tempted mna lo ke ngoku. Yeva, istek semali engaka zi-200 ne-100 rand zodwa. Uyeva, laa mntana wayithatha laa mali waphuma kanje. Inoba futhi bagqibula umbona ngalaa mini, azange ripote emntwini, wambela isibindi waza naso siphethe ngeplastic emnyama, and then wafumana imali yakho umntana waphuma kanje lolo. Lo bhuti kwezi 5 minutes break zakhe uhamba nesisibindi. Ndiqonda hey ayandoyikisa le nto, neetshomi zam ngoku like sithetha ngamehlo ukuba uzethi ngoku like why belixesha lokugoduka. Sithi ke thina ke hayi sicela ukuba bayostropha sasihlala eSouth Beach, bayostropha apho sihlala khona eSouth Beach. Ababhuti bathi into yokuba nayi ngeke, hayi sisaqhubeka nje sisasela ntontonto. Ababhuti guys basithathe ngenkani basithathe ngenkani, nathi kalo sesinxile nonxila, sahamba andiyazi noba sayaphi, andiyazi nalaa ndawo. Hey guys, hey, but hey kwakuseku outside of Durban phasa siye khona, andazi noba kuphi. Uyeva, sifike ke apha i-townhouse nje leya, it's big, caba yindawo ababhukhe, andiyazi man guys laa ndawo uba kuphi, andiyazi. Kusemafama, indawo nje ethe qelele. Yey, hayi ke bathi into yokokubana athi lo bhuti thina ke kuba sisasela, but xa sesifuna ukulala sizolala kule room, abanye bazawulala kulo, batsho nje ba-allocate nje ukuba omnye uzolala
Yo guys, ndiqomba mna ndizulala mna ngcono kusephandle ndihleli. Into endingazuyenza kulala. Uyeva sesihlebile netshomi sathi nokuba nangeke guys lo wakho batsho kulo wam ngathi unenyoka kutheni lento emane esisibindi and isibindi siphethwe ngeplastiki kwapha eklabhini ebemane siya toilet nalapha endlini esisibindi wahamba wayovula ikamera wayisithi bathi into yokubana le kamera singayinaki contenteni kuyo but nje singalinge siyivu guys mina nandicofa abantu bayaxoka then xa abantu bayaxoka guys xa kuthunta ukubana bakhona abantu abanenyoka and even though ndingazange ndayibona andazi noba yinto iba yinyoka manyani okanye ntoni but laa mfana wayithwele laa mfana uyeva basixelela uba singavuli kulaa kamera nabendiqonda uba ayisana andizuvula andirhaleli nokuvula wathatha sasibindi laa mntu wasifaka ukhubone laa nkcenkce esasitya laa bowl idla ngokuphakelwa izinja ifike iyinkcenkce yes wasifaka kulaa nkcenkce ke laa bowl ifike isilver wayoyibeka phaa kulaa kamera kanjeya ndathi ayini ninani wathi itshomi yam into yokubana moya awuzulala nalo mntu because uyazela phi lo mntu ubuzokwenza ntoni hayi ke lihamba ixesha sekuyobethe oo-3 or 4 usimele ke ngoku lo bhuti ukuba makwanje kuyolalwa hayibo kwacaba lo mntu uyasinyanzela ukuba hayibo kuleyithe ngoku makwanje kuyolalwa what not hey soyika ke ngoku netshomi zam because asibayi-3 siyoyika ke ngoku netshomi zam because sinyanzelwa ngokuba sihambe siyolala guys sanqaba singafuni ukuyolala sabona uba abantu baba-aggressive ke ngoku and it's gonna get physical ndixele nje yokubana sabaleka guys sabaleka uyeva sabaleka saba imali le yabo izistek phofu yayingeso stek lesayiba sabela nje ukuba oko ukuba sibe nemali yokuba sikwazi ukuhayikha sigoduke hayi sisi ndayiba yabiwa ndim sisi ndayiba ndayitsala nje yayinto nje engaka I think la mali xa siyibala yaba phaa ko-1.5 or something but yayingeyo mali etheni njengaleya laa ntombazana wayemnike phaa eklabhini ubharisha luckily ifowuni yomnye wethu yayinayo le ntuka iBolt yayingekabikho iUber kwakuse and kwayile nto yeBolt yayisafika le nto yeBolt yayisentsha singekayazi nakakuhle kwathina but ngelakhi lo omnye wethu wayenayo ubharisha iUber yethu sana yasikhosta malini yasikhosta 100 and something but xa ndiyicinga la distance ngoku yeyi la distance yayinde guys yayinde la distance ngoku la distance ingakhosta it's like ukusuka apha eJoburg ukuya ePitoli basically that's a lot of money it's over 300 rand to 500 even because kude guys yes it's not far but like ke Uber iba ready for ukubhatala ingaba leyo mali but ke kuba uba wayisemtsha wayisafikeleleka yaba i100 nto and then imali ke le yasayitya yabe ke sisinda kanjalo guys ukuthakatha kukhona mna ndikubone ngo-C eThekwini and maybe futhi if sasivumile salala phaa kulaa ndalala nalaa mfana mhlawumbi andiyazi uba noba kwakwenzeka ntoni but ukuthakatha ndikubonile mna kwelaa theka andifuni nje ukuqamba amanga ukuthakatha kukhona and ibani careful guys ezi zinto zikhona ziyenzeka mna ndike ndazi-experiencer esinye istori sendisisherile esi sesesibini ndisishera those are the 2 instances endizikhumbulayo ezidibene nento edibene nokuthakatha so ukuthakatha is real. Yes, I've been hearing a lot of horrifying stories about groove, guys. If you have any bad experience with this grooving thing, please comment your experience down below in the comment section so that we know that it's real. But I believe that it's real because so many people have come out to talk about their experiences of which a lot happened, especially with these ones of meeting people that have abantu abathwele, you understand me? So especially with girls, they will be meeting such men and then a lot will happen. They will end up having to run away.
I feel like this is a message to young women out there, not only young women, to women in general out there, to be very, very careful out there, especially at night. Stay at home, stay at home, or even if you go out, do not try to entertain people that you don't know, strangers and everything. Maybe because they do have money or they do have a beautiful car, they have this and this. You don't know where that money comes from. So stay away from strangers to avoid such things where you will have to actually run away, leaving things behind or not even knowing where you are. Just like those ladies here, like a lot happened in just a short period of time. They ended up having to request for Uber, ended up having to run away because the situation now was intense. Like they could see Uguti, hey, it's now going down. It's either we run away or we stay here and witness whatever that is going to happen. Because this lady is actually saying, yo, andazi ukuthi what was going to happen to me if like everything continued just like that, because now I get they had to run away, and now she's just wondering what was going to happen if they stayed that side. Because but the guy had money, a lot of money, and the place he was staying in, and we know that as women love luxurious things. This is the point in life whereby we have to stop loving luxurious things, especially if you don't know where the money comes from. Because, hey, kuningi guys, it's a lot. Men have actually picked that up, that women love money a lot and they will just drag you in because of that money. So please stay away from strangers when you're out there. Just try your best to stay away from strangers. Do not entertain any stranger. I know that this grooving lifestyle can be dangerous even though you are not entertaining anyone. So my advice will always be stay indoors, stay in the house, don't go out.